Wahala network, oh, wahala network. As seen on social media, they say women are writing. One Rachel Joseph wrote, "Any woman you see supporting Judy Austin, go ahead and marry their husband." Bam! We have said it and we will say it over. Yes, if you support Judy Austin, I go first of all view your status. Ma see whether you comot road. But most people dey support Judy Austin first, first, they no comot road. So taking their husband is like taking someone like Yul Edochie that you will be feeding. So I go tell una say no need. But women are rising. If you know, you know. Comrade with gbasgbos. Good morning, good afternoon, good evening, depending on where una dey watch me from, how una dey, how go dey go. One thing wey me I wan let una know be say anybody wey dey support Judy Austin, make una look well, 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 well. Make una look wella. The person no even happy. Yes. None of them, because any woman supporting her is not happily married. Either they are in a polygamous marriage, lacking love, or they are side chick or oloshosho, if you know. No woman who is enjoying her marriage and is loved by her husband will ever support Juju Ekwensu. Na this thing I don dey talk since, and I go forever dey ring am. Nobody in their right senses will support Judy Ekwensu, but what do I know? They will still come and support, and that is on period. But right now, the wally wally have started. You support Judy Ekwensu, then collect her husband. Hey, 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 hey. No be small thing, no. Or most of them are not married. They are single mothers. They are jumping from one person to another. Not all single mothers. So we still have responsible single mothers, but we have some irresponsible ones that have made up their mind that it's nonsensical they will be following because make it make sense. Ah, no be if they even get husband. Some of them wey dey support her, na aspiring husband snatcher. How can you be an aspiring husband snatcher, for goodness sake, in this life? Of all the things to be, of all the things wey you see say you wan be an aspiring husband snatcher. When I tell una say some people no normal on a steady, steady, una go think say we dey lie. But if you look am well, well, you go see say true, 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 some people no normal, and that is on period, baby. Yes, so my correct, correct people, what? I know one Judy Austin supporter that used to fight her husband on the street too because of small, small street girls. Imagine saying May should have been more patient. Na turn by turn, e go reach all the people wey dey support Ivulolo. Once e be say na Ivulolo you dey support, me, I don talk am say you go collect on a kum kum and nobody can stop you for collecting. Collecting na your own. If you know, you know. So what we are trying to say invariably is, I don't know why people just derive joy in supporting bad things. You just open your eyes with your koro koro eyes, with your koro koro teeth, and you start supporting bad things. It doesn't even make sense. It doesn't even add up at all, at all. At the end of the day, I will keep telling people, you see, you have to love yourself first, because people that don't love themselves, they can't even imagine why you are loved. They can't even imagine why good things should be happening to you, because I see no reason why you'll be supporting somebody that snatched somebody's husband. Something that if it happened to you, you will not like it. You understand? If it happens to you, you will not like it. Some of these people, maybe their sisters are side chicks. Maybe that is why you see that they want to kpai on top of Judy Austin matter. Because if I were then, I will comot hand for Judy Austin matter, and that is on period. You understand? They say love is stupid. If not that love is stupid, why will you see somebody like Judy Austin? But that one is not love. We all know that there's kaya matter involved. We all know that it's not ordinary. You understand? Ooh, no be small matter o. Otumokpo, Otumokpo, when you carry Otumokpo marry somebody husband, remember to say at the end of the day, dem go carry your own too. But no be matter. The thing be say, no be every man dem dey fit snatch. Wait, you want, if you go snatch somebody like Yo Yo Yo, na be wetin you wan use am do? Na question me I dey ask. If you snatch somebody like Yo Yo Yo, you are on a long thing. Yo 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 no get money to give you. Yo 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 wey no fit give Judy Austin money, na you Yo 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 wan come give the money. You understand? It doesn't even make sense. It doesn't add up at all, at all. But me, this advice wey this particular woman write, so I like the advice well well. The advice sweet me, no be small. Yes. Any woman wey una see out there carry full chest dey support Judy Ekwensu, make una look the woman well well. Make una size the woman well well. E fit be say wetin, e fit be say the woman too, na the kind thing wey she dey do. So wetin go happen be say, since you dey support Judy Ekwensu, maybe you, and some of them, know the most annoying thing? Some of these women supporting Judy Austin. Yes, some of these women supporting Judy Austin. You will be so shocked that some of them, they will be going to church every day and be praying, "God, please give me a husband. God, please help me. God, please give me a husband." Meanwhile, they are supporting Judy Ekwensu. If you are supporting somebody like Judy Ekwensu, how can you have a husband? God no dey hear that kind prayer. The prayer of the sinner is an abomination to God. We dey support Queen May. We dey add am up with Bible verse. Queen May is so precious. She's so innocent. She just dey look una. Let me tell una one sign of person wey dey innocent. One sign of person wey dey innocent. Number one be say things go dey work for the person. Make una see the way things dey work out for May Edochie. Una think say na beans? Una think say na beans? No be beans o. Hey, hey, hey. My beautiful people, no be shoot bird mama fly o, but me, I just want to encourage my important people. I want to encourage the people of God, people wey be say normally na good things dem dey do. Make dem know say to follow person husband no be good thing o. Look at Judy Ekwensu, she's looking so frustrated, she's looking used by the day. She cannot even imagine where to start from. But guess what? They say karma came early, but this one no be karma. This one pass karma, because if Judy Ekwensu be know say things go turn out like this, I bet una, Judy Ekwensu for no even try am. She for tell herself the truth. But I believe say for this life, Juju no ever think say things go turn out like this. But look at the way the things turn out. Na so God dey run im package o. Na so God dey do im things. And me, I go talk am, I go talk am again. If God be for you, who can be against you? Nobody. If God is for you, who will stand against you? Nobody. Yo, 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 if you like, cry from now till tomorrow. Anybody wey support Judy Ekwensu, may God give them problem that they will have permanently. A woman wey dey happy say another person pikin kpai, as if her own pikin go live forever. Na that one na off me pass. Say Judy Ekwensu dey happy say another woman pikin kpai. Judy Ekwensu, your own child, will your pikin live forever? Na question we dey ask. Your pikin go live forever? Or your own, you no get eye to kpai? That was when I know that Judy Ekwensu is not it. Na when I know say this one don lose am. You understand? See, people go come say you are taking side. Why won't I take side? When to take side with good things don become bad thing, yes, I will take side and I will continue to take side. Titi pam pam, I will take side. Anybody wey the person like, make e cry. And the side I'm taking side is the side of good things. Because if you look at it well well, they say joy comes in the morning. But if we don't fight evils, evil will prevail. Na wetin I wan let people know. If we continue to keep quiet, evil will prevail. If we don't come tell people like Judy Ekwensu that what they are doing is bad, before you know, every other person will start doing what Judy Ekwensu is doing. And it's bad. It's bad on a kum kum. Nobody will say it. Nobody will say it. But we all know it. Judy Ekwensu, wetin you dey do bad. People no go wan tell you. They dey make you feel say you be superstar. They dey nothing. Judy Ekwensu, you will regret. Karma is calling. Go meet other people wey be say they don do wetin you do. Ask them. Dem go tell you, karma what? Karma is coming. If you know, you know. And that is on period. Na say I come tell una, make una know wetin dey happen on top the social media street. See you guys later now. Bye for now.